ບັງຄົມທູນ ພະນະ ພະມິດເກຂາ ໂດຍຕໍ່ໄປ ພະນະ សូມອະນຸໂມທະນີ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atītā dhamme anāgatā dhamme paccuppannā dhamme atītārammaṇā dhamme anāgatā paccuppannārammaṇā dhamme ajjhattā dhamme bahiddhā dhamme ajjhattabahiddhā dhamme ajjhattārammaṇā dhamme bahiddhā ajjhattabahiddhārammaṇā dhamme paṭighasaññissaṃ paṭigha dhamme aṭighasaññissaṃ paṭigha dhamme Adhipatapaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajiyapaccayo, aññamaññapaccayo, paccayo, upasayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthapaccayo, natthapaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Yathā cakkhuṃ idena vibhajataṃ mahāpatthane pakaraṇe evamasamatthaṃ yadi ine catutthāne seyyathā caratena viya anāpamañcatha yadi teva pure rāme vimāne ratanasabbite iminā paññatejena tatheva arahati ya esā yadi ca paññasantati tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññataṃ sukhaṃ kāyā samijjhanti gabbhañca pariyosānena penaṃ samādhikaccato yena sahasehi purāṇaṃ varabhojanaṃ nānaṃ ekapattaṃ paṭilabhe buddhupāde sārīputto ye caññe āyasāvakā. Paccayā upādānaṃ upādānapaccayabhavo tapaccayā jarā maraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti evametassa kevalassa khandhasamudayo hoti avijjāya ceva asesavirāganirodhā saṅkhārā.